He comprado este oso gigante para hacerle una broma a mi familia. ¡Ay, qué gran oso! ¡Ah! ¡La asusté! Ahí viene Larín Junior. ¡Uy, pero qué gran oso! ¡Lo voy a perrear! ¡Oh, sí! ¡Muévelo, muévelo, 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 muévelo! ¡Ay, ay! ¡Se mueve! ¿Cómo es eso que se mueve? ¡Esto no puede quedar así! ¡Ah! ¡Ah! ¡Ah!